Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing lagi, Pak. Lokasinya di PAL 13 di Palangkaraya. Ini lokasinya. Dan belakang sana juga ada. Seperti biasa mau mencari toman. Mudah-mudahan dapat lah, Pak. Nah, Pak, pancing sudah saya lempar sana sama ke sana ya, Pak. Mudah-mudahan dapat, Pak. Sebelah ini, Pak. Strike, Pak. Strike, Pak, strike. Strike selawang, Pak. Selawang lagi, Pak. Strike, Pak. Selawang lagi, Pak. Lumayan selawangnya, Pak. Strike lagi, Pak. Strike yang ketiga, Pak. Strike lagi, Pak.
Truk Pak. Truk Pak, kan temannya Pak. Truk Pak. Mantap. Ini Pak, tombanya strike Pak. Setengah kilo Pak, kecil tombanya. Mantap. Mantap Pak. Mantap. Kita lanjut mancing ikan kecil lagi Pak, sambil nungguin umpan ayamnya dimakan teman Pak. Oke Pak. Lagi Pak. Lagi Pak. Duh. Tuh nyangkut Pak. Tuh nyangkut Pak. Wah, lepas Pak. Pas Pak, pas. Motel, motel. Motel, guys. Ya Pak, kayaknya ini kita mau pulang aja, soalnya sudah panas cuacanya. Terlalu panas, tapi temannya juga udah nggak mau matuk.
Ya alhamdulillah lah, dapat tomannya satu tapi masih kecil, paling setengah kiloan. Dan juga lumayan lah peluangnya. Nanti kita goreng sama tomannya. Cukup sekian Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mania, mantap.